Awe nos ta akinan na Rogers Beach pa groundbreaking di e bunita proyecto den cual nos ta bay duna naturalesa, naturalesa bek. Caminda cu nos ta para akinan tin asfalt basha, caminda autonan ta para, yega hopi cerca di lama, hasta autonan ta para riba e beach. Awor akinan cu e proyecto aki nos ta bay kibra e asfalt akinan y e beach ta worde engrandece, e ta bira un beach mas grandi, mas hancho, mas largo. Pa asina nos hendenan por gosa mas di dje, nos famianan por bin pasa tempo importante di calidad hunto. Mi kier gradici Minister Dangui Oduber pa su vision, pero principalmente su determinacion. Paso pa nos yega asina leu no tabata facil, tabata tin hopi reto pa surpasa, pero el a demostra su curashi, su determinacion y p'esey awe nos ta kinana na e groundbreaking. E proyecto akinan di Rogers Beach, nos ta bay aplica e principio di Build with Nature. Esaki ta un prinsipio ku Departamento di Obra Públiko, DOW, ta aplikando ya pa un tempu kaba, pa asina duna mas realse i protekshon na nos naturalesa miéntras nos ta desaroyando Aruba. Último tempu nos tabata haya krítika ku ta kita muchu beach di públiko, di pueblo. Akinana nos ta duna mas beach na pueblo di Aruba. Un pabien na kolega Dangui Oduber, na ata, na DOW, na TPF ku nos por ta awe akinan. Y celebra e momento asina asina importante. Ora cu mi a yega, atardecito wei ta solo baha, e ta un bunita, un bunita view, e ta un bunita momento cu bo por relaha, bo por recarga y mi ta djis imagina mi ora e proyecto aki ta cla aki cuater luna, con bunita tur esaki ta bay keda. Pabien Aruba y especialmente pabien San Nicolas.